D'an 20 a viz Here e krogo vakañsoù an Hollzent. Setu un nebeud mennozhioù evit abuziñ an amzer gant ar vugale. Evit dekentañ ar vakañsoù e vo kinniget gant Ti Douar Alre atalieroù e brezhoneg evit ar vugale. Un devezh aber war dem beajourion en amzer, un digarez da zizoleiñ prantajoù disheñvel an istor. Hag evit an devezh-mañ e vo kroget gant ar ragistoer. 17 euro dre vugel hag eo ret deoc'h lakaat hoc'h anv dre bostel. D'al Lun 20 c'hoazh e vo skignet ar film Beethoven e Ti ar Vro, Kemper, ur film evit ar familh aber adalek Piemble, da welet e brezhoneg hep istitloù. Ar priz zo diouzh ho c'hoant, pep hini a roio ar pezh 'neus c'hoant, met ret eo deoc'h mirout ho plas a-raok dre bostel. Ha goude ar film, ma faot d'ho pugale adweshain ur film e brezhoneg e vo kinniget ur staj adweshain evit ar vugale etre pemp ha 12 vloaz aozet gant Ti ar Vro.